kapas nge. Ngang use sinei chei non na otun. Use kukuner, use kukuner non Facebook, use kukuner non aramas. Iwe ua share ngeni chei, ika brother chei met ewe iwe osukosuk. Pun utan, ngang uta nge unom, unukun ewe ekkei, nge mi wor emon inei, e a pwichi enei kewe mongo. Iwe, chei a pweteno, ika senior pastor chei a pweteno, iwe a ereniei pwe sipwe iotek pun ewe munnang a repoto. Iwe iei ewe kapas a wesen apochokuna manauei, a wesen pesei manauei non noun we chon angang non ai we tan. Iwe ua kokkori chei non ewe pwin, iwe a ereniei pun January 7, 2022, ai upwe tikeri Iowa. Nge iei ngang mi nom non airport pun upwe no Hawaii fan iten inei na epek. Nge upwe niwin sipwe chufengen. Iwe ngang mi chok ekieki met ewe ereniei. Nge non ai we kokkori non ewe pwinin, ua wesen peren ai we riaffou. Pun use mwo nge tongeni ai upwe uta non ukukun 5 minutes. Use chuen tongeni upwe drive, ewe riaffou, ua riaffou nei kewe non. Ewe riaffou, upwe tonong nesoponon. Ua kan wes sinei kena non ar we 60 won me 20. Repwe wareto, ua wesir pwe repwe apatai ren ewe kar non pechei kewe. Nge ewe ngun, ewe a wesen watte. E non ukukun ewe pukus non. Use tongeni upwe pwan ekieki, ngang mi chok chuen sopweno ne angei kewe safei mi wor rei non imwen pwun. Pwe ngang mi nukei seni Guam, Hawaii, etto ikei. Iwe non ewe chok pwinin, Terni a kokkori, a ereniei pwe nesor sipwe chufengen me Senior Pastor Alfred. Ngang ua chok pwarata ikei pwe esap at Teien ika Alfred ika Frankie Manaman. Nge usun tufichin ach ei Samon. Nupwen Kot epwe nounou noun chon angang epwe pwari sokkopaten manaman, iwe epwe nieno. Non met ewe ra fori ar we iotek we non ewe otun, ese pwan mwo nge ina pwon 7 minutes. E chok 3 second minute. Ewe healing a rongorong. Ora ekiek, iwe a ereniei pwe ika epwe mi wor met pisekin ei fonufan ke anukunuk, ikenai kopwe wauso. Iwe ua ereni pun ewer, tepetep, sokkun safei, ina ia ina Kot unukunuk non. Iwe a ereniei pun, iwe kopwe nikitano pun ika ke mochen kopwe chikar, sipwe sopweno ach angang, iwe kopwe maneo. Non ewe chok otun, ua mane seni ekkewe mettoch. Pwan non ewe chok otun, ua chikar. Non ewe chok otun, ua uta, ua seta, ewe kar a tou seniei. Mwareiti Kot, kinisou ngeni Kot, pun usun met nouch we a fen pwarata. Pwe non ai famini ai for me nepoun Kot. Iwe ai upwe pwan chikar me nepoun Kot. Iwe ai kinisou, mwareiti Kot ren noun kewe chon angang. Iwe non ar ra tiketo non Iowa non 2022, Pastor Frankie me Teien ra pwan sopweno ar we angang me iotek we. Iwe kinisou pun ikenai ua tongeni drive non ukukun 7 awa. Ua tongeni angang, ua tongeni uta non ukukun 8 awa. Nge non ewe ukukun ese mwo pwon 5 minutes use tongeni upwe uta. Nge ewe ukukun ai mwareiti Kot non. Nge met ewe wochok netipei a ani omochumoch ngeni ekkewe pisekin fonufan. Nge iei sia fen weweiti pwe ikenai ua uta fan mesen ach ei Kot. Kot a echikaraei non 3 second. Through non noun kewe chon angang. Esap pwan manaman, esap pwan tufich. Pwe manamanen Kot ewe epwe nonnom won. Ewe chen epwe pwari ngeniei pwe ei fonufan ese wor an nemenem, ese wor an manaman. Pwe Jises a fen okufu won ewe irapenges. Iei ai kinisou, iei ai mwareiti Kot. Kinisou, amen. Use mochen ai kan ani ewe chon ai pwarano ikena, Benson. Isino roke. Ai pwe ani ewe kon me nonnom ngang mi pout seni nepoun ai Samon. Ai pwe tingor ngeni ai kewe brother me sister seni Iowa. Oupwe ne to pwe fitikich, fitikem me kon. Hallelujah. So, light up scripture. Oto, sipwe kon. Ika Moses ke, chok eto. Ngang uta ikei, ngang usap pwan sopw seni kewe meinisin chon uta ra pwan pwarata usun ningen me manamanen ach ei Kot.